Eccoci qua, tutti pronti per questa serata Siamo vicini al Natale, spesa di regali e tutto quanto Ecco qua, la valletta di Natale Molto carina, molto sobria di colori Non c'è anche una carallina perché gli puzza l'alito Allora... Mi sto facendo un video da sola quindi in questo momento puoi salutare tutti i miei follower Buongiorno 6 e 45, 24 dicembre 2018 Freschi, freschi come una rosa Guys, non so, corri vecchio Stamattina si va a sciare Vabbè che gare va Sempre al tuo fianco Tanti auguri a tutti Oggi è Natale, 25 dicembre 2018 Si va a lavoro Dai signori e signore Ecco a voi il giulare di corte Buongiorno Oggi è Santo Stefano Sono puntuale Nooo Mi trovo una puzzetta Una puzzetta di prima mattina Un motore un po' come diceva Sono di tardo Cacolina Cacolina nel naso Non ci devi fare caso Buongiorno a tutti Giovedì 27 december Giorni inventato Oggi è il 28 dicembre E c'è pure ghiaccio Giulia L'intelligenza è una delle tue doti migliori Sono un po' così Ecco qui che ci siamo Salutate i miei follower Saluta per il blog man Ciao follower No il babbo non c'è Mamma mia Buongiorno Buongiorno C'è il 29 dicembre Oggi siamo 3 anni 9 mesi Come sono? Ah brum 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 30 dicembre Il pescetto Ben do calamari Patatine fritte Buongiorno Oggi è il 31 Buon capodanno Buon primo dell'anno a tutti Sì Ah come che dire 3, 2, 1 Vabbè Fina